Omujumbe bwe bunge ya Kitutu Masaba omoske Clive Gisairo igabolire buna ekegancha gya CDF tigekunwa kenda koberora egareka bakonye omananchi Polycarp Okara nigaenga sensemeyo chinga kimojumbo yobwate omoyega asensemo ya kigogi PAG itko lyarero. Nga nonye kiganche keiga kya NG CDF kegendrete kwa magina asiboigo birengere bigendete kusangirwa kurase chibunge ao elige chikunyara kabage gokorwa kobali chiko elio kegendere gokonya abamenye kurase nsemo ao igo mubungo yeiga bwe bunga yabo Kitutu bwa Masaba muske Clive Gisairo anyara kobaga kora umurobiri boko igore birasi murobiri boko bwatoka chiloka na boigo kuigora enyumba yake barase skuriga yake gogi PAG yigo toka emeye wadi yeiga yeligoma. I'm one of the most senior one chief. CDF teruzi bwa saba jumbe ya. CDF yeti hara saba jumbe ekiagera nganto bwati none iga. Etubu na ya kalireki. Ege totora bagani batokonye banyemente. Nomoroberio abalimu nabebuli bagokera kurwase skuru yeiga. Ase batebirenge skuru yeiga nigo yagendre ko bagekombi wasamatuko amagega. Abayibuli gaki. Ayagwato kwareire na manene tiga oseseniwe na ndiga nari gwatoire buna togochikoruwe ensu tari ogoto ensu esambire baisani kirinde gasoko na ndigendera muyenge njetobire primary ya benefit from CDF since memorial no minus no balimu Gisairo boigo yule oyo mobo ya committee bechisemya se bunge nene nigalire iranga nigo barachikunyara ko baba kubwatira na amoneke ombekerio ko balika bali mu ya Teacher Service Commission iyo kweneke buna chi promotion cha bali mu ngokolekana chirebu ya naboigo asenchera yobwasyoku. You are promoted in the last promotion, you cannot be promoted in this promotion. Eras motigera bande na barba koreki basuke mutu. Number 2, we can talk about TS. Any teacher who is retiring in the next 1 year must do what? Must be promoted. Any teacher okoraki utikali the 12 months in service, meaning promotion endete iko cha komonyora lazima akwe no mweli oye asomo yiga boigo nigo Gisaira agendere koba gakobolia abagusigo chamo na kumusiro musike Fred Matangi oyo nyare koba gawesoke kiralio bosio bobocholi bole bosio onenaro baserete mugacha. Watu walikuja kwa upendo. Tutatenenetiamo kenenge yotoranyore. We cannot bargain for anything. Ebe chiskuru. Ebe nini. Ingo ripoti geta senike uwanjete kya Getembe kurugige iga aseskure iga ya kigogi PAG yigo tokemeye wadi yeligoma ebunga ya Kitutu bwa Masaba county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara.